Helo, Aled Jones Griffith ydw i, a fi di Bennaeth Coleg Menai. Swn licio'ch croesawu chi yma i Coleg Menai, gan obeithio y byddwch chi'n cael blwyddyn lwyddiannus iawn. Dwi eisiau chi ddallt, yn bod ni yma fel coleg i'ch cefnogi chi ac i'ch annog chi ac i sicrhau eich bod chi'n cyrraedd eich llawn potensial. Y nod ni ydy bod ni'n gwella dyfodol yn pobl ifanc ni. Tra da chi yma yn y coleg, gnewch yn siŵr bod chi'n manteisio ar bob un cyfle, bod hynny i fod yn gynrychiolydd dosbarth, mynychu, sesiynau, grwpiau ffocws, cymryd rhan yn gweithgareddau allgyrsiol y coleg, cymryd rhan yn y bywyd cymdeithasol gewch chi a bod yn rhan o undeb y myfyrwyr. Fel coleg, da ni eisiau sicrhau bod y cam nesaf yn eich gyrfa chi yn un llwyddiannus. Os da chi'n mynd ymlaen i addysg uwch, i brentisiaeth neu i fyd gwaith, mi da ni yma i'ch cefnogi chi. Ar unrhyw adag yn ystod eich astudiaethau fan ni yn y coleg, mae'n bwysig bod chi'n gadael ni wybod os nad ydych chi'n hapus. Os ydych chi angen cefnogaeth, neu os oes yna unrhyw beth y gallwn ni wneud i sicrhau fod y profiad ydych chi'n gael yma yng Coleg Menai y profiad gorau erioed. I orffen, dwi'n dymuno i chi fwynhau eich hunan tra'n y coleg, i weithio'n galad, a dwi'n edrych ymlaen i'ch gweld chi o gwmpas ein safleoedd ni yng Coleg Menai.